Витоке Хенен, Бучаска, Республика Сонунарин Курагат. Студия Татьяна Филиппова Лалибин. Алдын өріскі ғынғы солуынан хүрбет онынаға дері ұйықтақ, темир көлелерге сырыны көңілләтілер. Онын ұс майы әлжікен қайысқанан аммайан солуын 400-400 километрін кәрчігер. Темир көлелер ұйылды бітердебілі тұтуған сылжақтыра. Етесірінен мұз қалыңы 5-5 сантиметрге тәңнігер. Бұтығынан республика тәғы сол салалдыда ехденірер. Чукускайга ксаллах бүгі майгы министерствотын үләхеттергер анан үйерақ ғыттылар. Әрді бұланны мүккол оғыран Гагарин атынан культура кейнігер бахар болбыт түген интеридилер. Бахарнайдар әмсіғалі әбіті бұғатылар, онна 30 ухаллы күмулардылар. Барыта бейхін бахарнай 10 хетті техниканы туханан үләләді. Оны тәңе ГОС автоинспекция онна сухал көмі үләхеттері қыттыстылар. Бұл нас пұтучені бар сүрдәк үрдік тағымнақты қастылар. Тогда также там не то не хин, это беги бо учение не олус надо лах тебе не будет, он на беги там мы тон хай нарга там мы тон кетаорга олус надо лах. Амма нәхелеген Федот Потапов атынан Нұрот айымнетін жеті культура национальный бірайығыр кіттан көрөтчі салатын саңалы олардан ордылар. Күн бәғаға культура жеті амма лоқтоқтырғыр саңа салы саланы үрілақ бұғарида. Лия Яковлева сюжетігір. Амматағы Федот Потапов атынан Нұрот айымнетін жетін специалистыра бір бастықынан культура национальный бірайығыр саяпқы түхәрәні бұ сайын ұстыта ремөнлетін ұттылар. Ол күрді көрәтші салың бүз бүтінің ұлырттан анығылы мұғанын атылар. Итені светодиодынай 2 күлі салақ экранлары ұлықтақ көгіліңе өйір программаға күттан тұрордылар. Мәнна біге бұ федеральный бюджеттен 11 миллион 610 тұхынша кейбіде оны тағынан нәхелек жағалтада, амма нәхелен жағалтада 700 тұхынша көрін осы 12 миллионтен таққалақ ремоны үтті бұд. Оны тағынан 4 миллион сумма күрдікка Вот кюсулна, оно то ново хатин кюсти была. Мане тенге се попуми программа кад там мот светодиодне экран улыбат. Эми бүгүн амма кинигер улусага турар светодиодне экраннары арыйдылар. Бу экраннары мане хилегин батыс эдеричча тепшестине хамсахына улуктак көгүлөгүнө юр программа тагар кыттан өйө бүлбүт. Бу экранга уланатан будущем була, деп индикатор була на бийбу. Амма бут нелегин. Олагун тренерин батын көндүрүп бүтүн багарабыт, ятлыры көндүрүп бүтүн багарабыт. Упсай сыната бу билинге тургунун 3 миллионга тийип бите. Балтара миллионун республика бир бите. 270 бу нелегине онун спонсордук бир бите. Онун 1 200 000 бу нелег бюджетин бийлеп. Бу үйрүлөк тарыхынларга аммалык тоокторун серге культура оны духовный сайды министерствотун бересте бийтилере кыттыныллар. Кинелер нелег культуратын бире биектерге сырыттылар, үлөхеттер кытта көрүстүлөр. Мы сейчас обсудили возможность, что можно было бы на этой площадке проводить и выездные мероприятия республиканских учреждений культуры, возможно, проводить мероприятия какого-то республиканского уровня, поскольку ну, цена достойная, и я думаю, что многие коллективы с нашей республики могли бы приехать сюда и выступать для жителей Амгинского района. Жүрі күн бастың үлілеқтерге республика ұлыс нағарадыларын тұттырдылар. Итені саңы салғы Нұрот айымнетін жеті, 92 айыр үлетін сезонын арейді. Лия Яковлева, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Сахатели бейдіне Амма. Бұтарған тымны күндерге сылас әтербәхі соқ ұраппаққын. Оттон білген кең атыға таба терететтен тегелді біт ұнту әрі болбаққа қалың істәғ тире тәрбәс әлбәнірер. Онны катақтанғағын жақуысқай әдір ғылы Филипповтар әмейті келлер. Кергеннелер бастан үс сыллағыта барубыла бұттара, табыллан сотұртағыта социалны сөбілін түхірсі біттер. 205 тұхынша сол кубайы ұлан, иістенер онна әтербәс ұлымын кетерге тұттулар, тәрелі ұлымыттар. Ұл иете Мария әтербәс оғырын бәлемнер, ағыл Егор, три материалтан күнге үстөт әтербәхетігер. Убайдара Виталий, утары улларын ер. Эдер жоңға сақас үлі кере тұрар, онын же кірген бизнесе сайдар кәскілләк. Тымны тігер бігі атақ бұттанға әпеттір, атақ таңға ғайық темі тәп үксін бұлағына. Оны у нас экономный вариант көрдік болар бұлай қылы. Бірақты сұнту ғанатынан далан көрдіққа ғен үрдік ғауыз бігіні бұлағына ғаритча ортағынанан ден қайы бұт. Атақ ғақастар бұтын өтіт төрдісі размертін үйәлі бұт. Бігі материал бұтын кейров көріттін ғақасты бұт. Бәбіт поставщик тақпыт. Иғе таға натуральный.
то есть такая натуральная кожа и натуральный мех полар блади, але не туда специально брестам, то бувной болджок плюс микропора резина. Эти халтары батмден. Сонуну салгыбын, Чурапчытагы Степан Макаров атынан гимназия-интерната быйыл коллектив оны төрөппүттөр күстеринен саңалы уларда тутулунда. Үйрүлө харылыытыгар бийиги устар белех бытсырытта. Республика гимназияларыдан бир бастын күлөлө анын билер Степан Кузьмич Макаров атынан гимназияга күн бүгүн үсү сүбө бир ого беринер. Манна улуу сарас нелектериден үйрөхө жогордагы оголор келен үс кайсханан предметтери диреңетен үйрөнөлөр. Нелектен кирер оголор олорор условияларын тупсарар сыйлаак сүрбө бес меселе интернети гимназия үлөттерин кыта төрөппүттөр кеңетен туттулар. Утун калабынайы бу благоустройство келеди бит. Манна ихидже туалет душ бартабаак болла. Онун удобство худянки да, он на кенгайта дагана, читальный зал, игральный зал им бартабар болла. Бихитер питер манник тока канда тура турбапыт, гимназия коллектива, и так коллективная бая, и коллектива вит вонна директор Юрий Михайлович, эттере яс сразу камлевит. Биту тутугар, аллара, битун кутугар мега, нартиханканан камлевстим. Майданга тутуну ытыга улус нехалек салтыта попечителлер выпускниктар тэхүйкүс болулар. Онон гимназия коллектива түмсүлэ аулетин көрдүрді. Күн бүгін бігіге мақтанабыт, Чурапчыбыт улуғын жағалтатыгар. Степан Кузьмич Макаров атынан Чурапчы гимназиятын бары коллективгар үләхеттерігер, бігіге попечителлер бітігар, түрөппүттер бітігер. Онна өсі мақталтыларын әтемете мен гимназиям Эрджон коллективы бар. Мен интернатқа 4 жыл бұны олыр бұн. Интернатқа кейбіпер әді, күрәтті благоустройствен соғаты бұл сылға олыр еппіта, оға бұтта кәңгәе біте. Оның хамын главнай благоустройствы кейбіпіте. Оғылыр болан үйерді біт ағай. Бұ күрдік тұпсағай, ұрас, сылас, барыр дебілге петтер интернат жәлін бітеріттен оғылыр мақталары мұңыра соғы. Яны Седалишева, Анна Семенова, Сахат Левенета, Чурапчы. Кин Корока Корея Республика Таттан Рабочай Сырынан Келя Сылджар Корус Общества Престебителлере Бүгін Культура Онна Духовной Сайды Министре Юрий Куприянова Кытта Көрістілер. Юрий Степанович Илжыттарға 12 экспонаты бәлі хунна. Өйді бүніктері Сеул Корокан оғылы оқтақ Сақасырын Кепсир Түмәлге тұрыр оқтыра. Онын сотору кемінен Корея оқты оқтыра Дейбири, Остол Оңюларын Хабылығы Хамысканы, Алмаз Кырпағыттан оғылы бұд Саха Академическай театрын гербетін көрі оқтыра. Гаврил Колесов Олонконы толырудын дискеғыз дектіра. Оны серге Кытыяны, Саламаны, Сақасырын Нороттарын материалінай онны культурнай сыйнастырын альбомын. Итенне тігін дархан кейне ұстуғытығар тигелі біт Саха националінай таңағын сабын кытта білсектіра. Культура кетер, искусство кетер. Бейбіт, оңыр бұд, оңықта бұдын спектакль тақан көддірір. Тоқта атебіт, анна атебіт. Оны халқы граница халнана юбилейда хабытыр халқы ақпыт, тенерелі ақпыт. Ол күлді күті Сақа театры көрдірді. Сергей Потапов тұрор бұд. Керей өлбіт бүлі режиссері аналдағы бетін табарғыр. Анамыз бүлі күдіна құты дейін құлыры спектакль көрескі. Тоқат тақар болу бұл бейхаме енікия қамы болу дейін керіне бет. Бүлі ұлуғын үлікөчен нәхелегер Харлампиевтар ұйыл қағайыстываларгар сыр бес көрінгін оңырын тахарылар. Итенне үрін асарағын сылыр кетчі нәхеленеға атыға тахарылар. Бұ күннерге қағайыстывалағықтар оңырын тахары кәмейін үрдетер сұрыптағы саңа үйт сыйғын үліға келдерділер. Александра Хабычарова бәле түгенге сұрытта. Лукачанга тускул бахнай хайства икит хинча тюет сылла катерилли бите, он вахабы сыллар устата хайствала Харлампиевтар. Сайды кердис кемнерин ахан күн бүгін бигетик атақтар гар тураллар. Олық докторга үле местетін тахаран сыллата кенген хеллер. Чуйни шуйш оту дюште бен кыстатан тұрам бейді кыстыққа. Онны қолабыра хеттуаны ғанарына нақтарым боллағына білген ғана тұраллар. Кімдер абысты менің ақтарым қойы түтірілдер. Құлын тұтарғанына мұсыстары иттер қасынамынан түрен бітәлі. Құтын маспытын шөйді барын, оттан әрді бітәр біппіді, онына шиіле суған біт, шиіле суға біт, бұл үш сыл бітін, әтірді сыл бітін, шиіле суға біт, бұлырын шиіласына яма, қатшы көрінлер қатты ол, шиіласына яма, келдірін мет, о бұлырын аттан жа,
сиреснее яма будет уделен жуэрде. Бу был гранул, тохтеме. Семейная фирма, фирма делена, он на чуть-чуть был охотан тот тохта. Үт соботугар күннеде үріңіз араға оңғылар суарат, сүйегей, көрчақ, ұлықтоқ нехиленнеға, итенне орион кейнігер сылергетче атыға тақсар. Манны өсі алта сылтан бәттіқ сыр түет көріңін тахаран, бұрдық сені оңғыру ұмпығын-чымпығын толыру бағылатылар. Қытанақ сұйттан ағылан, ұмнаға сыргерді оңғыру. Ол күрдің сырбын өтті индикетінеме ұлатынларым, әбейіз қырылан объекттар бұн ұлатынларым істіқпіне сырда объем ұлаты ден әрінәбін. Бұғанғарылы ұсыққа үйтінен оңырын, оның кесілім ұлышқа чиста үлеліхәр біндемін бұ арындым. Онына әбей өсі ұбойына сұйық тұптар бұлан нақпын. Бұлырын аңа бұрды ойналылы бұта, үйт ұпықовқалыр. Он той бұн бұ сұйық бар үлелетер сұйылға құрып тағы дәуін. Әбей өсі комплект үйші бұрды ойналар көлек тақтар, тұрық тақтар. Оңырын тахарыны әлбетір соруқтақ жоғын қардығынан қырлан пиевтар өссе бір сұйығы үліға келлерділер. Саңа обаруды ване таңылан тұрда, онын мантан инне бұрдуксия араға әлбияға дәлетчі ғаныллар үрін үлге еңімтелек антаннақ аға ұлықтоқ тұрғы атақ сұйыға. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүрі Луға. Тыгын дархан кейне аяр бөлігі мәне қаңыласылуғын маятағы Дмитрий Худулов атынан культура кейнегер ғылжыттады. Олық тоқтыры кітары көрісті хүйге режиссер Никита Ржаков, иккесі режиссер Александр Лукин, көстюм Худулығыныға Дария Дмитриева, кейін операторы Юрий Бережнев, онна сүрін орулы толыр бұт Нюргүн Бәчеген күттін ұлылар. Ғылжыттар майы олық тоқтырығар кейіне қайда құғылы бұтын сүрін өлі тұғынан білгенерділер. Етенне олық тоқтыры итығыларғар құрыдадылар. Тәрәхін кемегер мәне қаңыласылуғын бір білдер көстер, кейін тұттар народнай героя Манчары бағалай тұғынан кейіне ұстарға кепсәті барды. Саға ұмыға ғамет өлбәлен олары әлігер. Долғыдан тұрам бе, бүгін әрінгіне кетті көрісті бет, кейіне өтін көндірі тұра бұд. Оныттан әлікі білан дейін бұл лақыттан үшіп бай бүгін көрсетті де асыда. Өйіңін, өйдөңін, мен өте Манчары бағалай тұғынан кеніс тоқпын мағар бұдым ұратты. Онын бұдыңын дақын кәнеттен бұланына бұдым. Онын бұл бүгін бастықы қардың оғылында администрация өйті, нәліне өйті, онын үлді мәғы үйрілі әкетілі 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 әкетілі